yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh yaꞈ nyi shaˍ ma lonˉ lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, Chiˇ mvuh ve 127 awˬ taw ehˉ 1 te leh 5 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ geh g'aw leh na veuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, venˇ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ g'a taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve hkanˉ ce hk'a hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve hkanˉ ce maˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suhˉ jehˬ kuiˬ lo yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve htawˇ, teˇ pawˆ kaꞈ shonˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ pon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi nyi 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, Manˇ mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon hoˉ bon naˬ lonˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ tcuh laˇ ve, mvuhˇ miˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve 2 hk'awꞈ hk'e htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ te leh Liꞈ hpu henˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma law le, yawˇ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o hk'e, oˇ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ hkawˇ k'aꞈ ciˉ k'a g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, liꞈ hkawˇ k'aꞈ k'a ve hehˉ ngaˬ dawˇ le. Ngaˬ nyi paˍ yaˇ bon tiꞈ leh, oˇ te htaˇ yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ ve tehꞈ, yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ htaˇ k'awꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yehˬ suhˉ chi aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ kaꞈ yaˇ yaˇ lonˉ a te caˉ te leh awˬ lawn kanˉ taˍ laˇ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ hk'aw a kawˉ veˆ k'oˆ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ meh maˇ leh maˇ oˬ ve, naˍ lawˉ bon naˍ shiˉ bon teˇ ceuˬ maˇ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, a kawˉ veˆ ehˉ meh a ve yawˇ htaꞈ ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ htaˇ, a shu htaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui kaꞈ laiˉ g'a htaˇ k'o hk'e nyi chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o shu miˬ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ maˇ ca nga e law k'oˆ ve teˇ maˬ leuˉ leh shu miˬ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma lonˉ k'awꞈ g'a te k'oˆ k'o, taˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ nyi ma hk'e k'o yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve law hk'e k'o, ngaˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ leuˉ leh henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a gaˬ la ve geh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, yehˬ k'a caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ hk'e le yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ aˬ moˆ htawˇ kaꞈ g'aw k'ai ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw meh aˉ lawˬ lawˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw yaˇ cehˬ k'a hk'a shuˉ te leh teˇ ceh leh cawˬ ve k'o, oˇ ve chi 127 pawˆ biˇ leh 128 pawˆ biˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nyi ma nyi a chi oˇ kaˬ lo aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw paˉ awˬ k'o yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh, a hk'e liˇ maˇ hpehꞈ tuˬ gu leh, 128 pawˆ biˇ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ yan leh awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ bon, chi nyiˇ maˬ chi teˇ geh yaˇ cehˬ k'a ehˉ hk'a shuˉ naˉ ne liꞈ hpu chi teˇ maˬ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ piˇ aꞈ laˇ law k'oˆ ve chi ngaˬ g'a hkanˍ caˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yehˬ k'a teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ htaˇ chi ve caˇ liꞈ teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ, choˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ uiˍ law sha law a caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ la ve k'o, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ awˬ bawehˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ nyi sha leh daꞈ jaˇ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chaw chi teˇ maˬ chi hk'aˬ ca cawˇ la le k'o, yaꞈ nyi shaˍ ma kawˇ ve yehˬ awˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw chiˇ mvuh tiˉ cawˬ ve le. Nyi sha leh daꞈ jaˇ ve awˬ bawehˇ teˇ maˬ. Hk'e k'o hk'e, choˬ kaˬ lo ngaˬ mawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ g'a haˉ ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ bawehˇ leh teˇ bawehˇ kaꞈ chaw ve mui a ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ bawehˇ chehˇ, te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ cuˇ yiˍ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ chi cawˇ lawˬ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ ngaˬ chaw haˉ ve nyiˇ haˉ awˬ kaˬ leh awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ, to nuˇ to shaˆ nehˉ awˬ, yawˇ awˬ hpui teh yawˇ te leh chehˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi nehˉ heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve ciˬ hkuiˇ yehˬ awˬ ti k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teˇ yehˬ tiˉ piˇ paˍ cawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, nyiˇ shehˆ yehˬ piˇ paˍ cawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, maˇ chaweh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ yehˇ leh kanˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a lonˉ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sha htaˇ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve k'o, maˇ dawˇ cawˇ leh laiˉ ceuˬ g'a te yaˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui nyi sha ve awˬ ceuˬ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, leuˉ leh k'awꞈ chehˇ tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ ma, shaˍ ma a kawˉ ve leh yehˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma peuˬ a laˇ k'o lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh g'a chehˇ pa taw, yehˬ k'a chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw nawˬ hui te k'ai pa taw, awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ htawˇ nyi sha ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca hpu ca jehˇ la tuˬ ve, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi a haˉ teˇ ceuˬ le le te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ cawˬ leh te taˍ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ te a ve chi, yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˬ k'a taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ lawn tiˉ k'o maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui dawˇ hpaˇ awˬ hk'aw lo online awˬ hk'aw keu teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve kaꞈ shu hk'a caweh ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, naˍ lawˉ bon chi maˇ yaꞈ taw puiˉ law kaꞈ k'oˆ laˇ. Hk'e k'o, ngaˬ dawˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ ma, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ ma te leh, shu hk'a shuˍ shuˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ, taˆ e cawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo yaꞈ e chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu nyi leh, oˇ chi teˇ g'uiˬ meh awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a hk'e k'oˆ laˇ ve aꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, shu maˇ k'oˆ haˉ kaꞈ ngaˬ lehˬ yehˬ k'a teˇ g'uiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ piˇ a tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a chi g'a te tuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ ve uˉ nawꞈ nehˆ chawˇ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo laꞈ sheh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ hk'a g'a kuiꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haꞈ daꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ keu leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ceh maˇ heˆ leh, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ la ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui awˬ nyi ma shaꞈ ma teˇ k'o awˬ hk'e teˇ vuiˇ chehˇ taˍ leh, yawˇ chi ve awˬ pon dawˇ law leh keuꞈ chehˇ ve htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yehˬ te laˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve, G'uiˬsha te a laˇ ve yehˬ lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ chi teˇ yehˬ te tuˬ awˬ pon ciˬ hkuiˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ laˇ ve ciˬ hkuiˇ chi awˬ suhˍ taˆ a ve yehˬ laˇ, ciˬ hkuiˇ laˇ, maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ hkui ve aꞈ g'a hkanˍ ve yehˬ k'a laˇ, yehˬ laˇ, ciˬ hkuiˇ laˇ. Yaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ti caˇ muiˬ caˇ ve awˬ ti laˇ. Yaꞈ nyi chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yehˬ lonˉ chiˇ aꞈ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yehˬ chi awˬ paˇ awˬ kui cawˬ taˍ ve ciˬ hkuiˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ uˉ teˇ g'uiˬ bon lawˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha yehˬ te laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ k'o a hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ awˬ hk'aw lo a chehˇ taˍ ve awˬ ti chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, choˬ kaˬ lo teˇ k'o awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ pa taw, ha lehˬ a le hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ teˇ k'o chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ daꞈ maˇ na ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve teˇ k'o lehˬ, chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ-o ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e peˬ pa tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu leh Lawˇtaˍ hui aꞈ yehˬ k'a caˇ shiˍ k'aꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a ma hpehꞈ law le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, chaw nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, a lehꞈ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui geh lo heuˆ gaˇ ve, Eˇvaꞈ geh pfuhˇ e laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ le, gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, cawˬ gaˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, choˬ kaˬ lo chehˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le chi, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a taˍ tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a yeˆ la-oˬ law le. Chi pa taw chehˇ kuiˬ awˬ ti, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ tawˇ maˇ maˇ yaw leh yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ vaꞈ guˬ te ve teˇ g'uiˬ chi yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ hpiˇ cuˉ laˇ ve chi a ciˉ k'awꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve. Hk'e k'o chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ nyiˇ law g'a gu daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi a teˇ htaˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve kaꞈ hk'e le yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw caˍ ve, laꞈ sheh te ve kanˉ g'a caˇ g'a dawˬ ve, chi ve chi lehˬ yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ yaꞈ hk'aˇ hpu loꞈ la tuˬ, laꞈ mehˍ laꞈ sha g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ maˬ maˍ maˇ g'a maˍ ve le. Laꞈ sheh te ve kanˉ g'a caˇ ve i jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, i jaˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw haꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chi caˍ ve ceˇ. Hk'e pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ laˇ k'oˆ k'o haꞈ ve mehˍ nyi nehˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ laˇ k'o shu hk'a shuˍ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nyi nehˉ haꞈ ve chi oˇ ve awˬ ti maˇ gaˬ k'oˆ gaˇ ve neˇ G'uiˬsha. Awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ haꞈ daꞈ jaˇ laˇ k'o awˬ ti gaˬ jaˇ k'o lehˬ heuˆ a yoˬ k'oˆ ve ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'o lehˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ k'o g'a te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha lawˬ ve. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, k'awˇ chi teˇ pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ haꞈ shaˉ ve ce. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-a k'oˆ kaꞈ meh, yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ htoꞈ ma pa taw hk'e taw taw haˍ chehˇ le k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ piˇ cawˇ ve G'uiˬsha yawˆ yan leh g'a piˇ tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, nyi nehˉ awˬ maˇ te gaˇ k'oˆ le tuˬ-a k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh teˇ k'o, pehꞈ laˇ mehˍ pehꞈ laˇ mehˍ lawˬ ve, G'uiˬsha k'o te laˇ sheˍ. Haꞈ leh G'uiˬsha shiˍ ve teˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ g'aˇ awˬ hk'aw cawˬ la ve teˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ, haꞈ leh haꞈ shaˉ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Ngaˬ hui dawˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ haꞈ k'oˆ k'o, ponˬ ponˬ hpu pehꞈ laˇ yoˬ mehˍ, mawˇ jeˬ pehꞈ laˇ yoˬ mehˍ, yehˬ k'a pehꞈ laˇ ve mehˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ k'awˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve chi mawˬ. Naˍ baꞈ teˇ, mawˬ maˇ hpehꞈ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ leh kawˆ tuˬ uiˍ ve naˍ beuˬ awˬ hk'aw, naˍ baꞈ teˇ nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ loꞈ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha shiˍ baˬ piˇ ve ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw canˇ paˍ, nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hinˉ g'aˇ paiˍ suh leh chaw teˇ meunˍ g'aˇ nawˬ htaꞈ caw hoˆ kaꞈ, nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ce. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh lo G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ ve awˬ hk'aw peu laˇ ve ce. Hk'e k'o, yaꞈ nyi co-e nawˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ k'o mvuhˇ miˬ daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chaw chaw hk'awˇ peh jaˇ-oˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caꞈ nyi k'o, shu chaw ceuˬ mehˆ nyi nehˉ Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi k'o, ha k'aˉ tuˬ aꞈ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o, hk'e kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ ve. Hk'e k'o, hk'e nawˬ hui k'o loꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui k'o shaiˍ kehˬ k'oˆ naˉ, oˇ ve teˇ g'aˇ ciˉ ci taw teˇ pawˆ teˇ aˉ taˍ duˬ lonˉ te leh dawˆ leh awˬ hk'e, yawˇ oˉ k'oˍ shiˍ mawˇ awˬ miˬ chaˇ ve awˬ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ teˇ g'aˇ yuˬ k'ai ve. Hk'e k'o, hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi k'o, chaw loꞈ la miˬ yehˬ miˉ teˇ g'uiˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-a. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw cawˬ-a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ maˇ mawˬ ceˇ. Yehˬ miˉ-a hk'a dehꞈ hoˆ-a ve maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-a kaꞈ teh-a kaꞈ maˇ mawˬ hk'aˬ k'ai peuˬ le. Cawˇ mvuhˇ yehˬ hk'oˆ beh-a ve oˇ ve htaꞈ meh hk'a dehꞈ yehˬ baˬ leh, nawˬ te leh caˉ hk'e te leh yaꞈ la leh hk'a peu-eˬ yuˬ-a leh, co hk'a dehꞈ k'awꞈ hoˆ-a la leh pehˬ ve law ce. Hk'e k'o, hk'e canˇ paˍ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ nawˬ nyi le, g'a caˇ g'a dawˬ la yoˬ, g'euꞈ jawꞈ teh-a k'oˆ k'o lehˬ, awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ leh, chi pa taw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ maˇ hpehꞈ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ leh, canˇ paˍ teˇ g'uiˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ ponˬ laˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, nyi nehˉ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, ga laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ, yawˇ htaꞈ yawˆ yan k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi tanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ pa dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve yehˬ hk'aw gaˬ la tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ ve yehˬ ciˬ hkuiˉ awˬ paˇ ceh kaꞈ maˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ laˇ ve. Hk'e k'o ciˬ hkuiˉ yehˬ, yehˬ k'a teˇ g'uiˬ chi, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le choˬ kaˬ lo bon ca chehˇ ve chi, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha kaˇ leh chehˇ taˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ htawˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ aˉ tuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ pon, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, oˇ hk'e taw taw daꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh ha lehˬ ha k'a hpehꞈ tuˬ, laꞈ mehˍ laꞈ sha awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ chiˇ awˬ te leh, nawˬ awˬ hk'aw hk'oˆ bon ca lawˬ e ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kawˆ jaˇ. Chi a k'o, pehꞈ mehˍ pehꞈ mehˍ teˇ lawˬ laˇ ve pa taw nawˬ ca taˆ e. Hk'e te leh k'ai ve chi awˬ k'awꞈ k'awꞈ la hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ leh, caˬ teꞈ caˇ dawˇ leh caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw k'ai nyi meh. Caˬ shiˍ maˇ teˇ maˇ cuˬ peuˬ ceˇ hk'a peuˬ. Htuˉ pui teˇ g'uiˬ hk'aw kaꞈ k'awˇ lehˬ te teh laˇ ceˇ. Yaˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nawˬ awˬ hk'aw hk'oˆ k'ai a ve chaw, aˉ hk'aw ve awˬ ceuˬ ceuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ g'a piˇ tuˬ ve, yawˆ yan ve G'uiˬsha hpawˇ g'a piˇ tuˬ ve taˍ uiˍ ve, g'a haꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ maˇ te piˇ teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw haˉ pui shiˍ kaꞈ maˇ heuˆ leh, vuiˬ teˇ g'uiˬ naˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e ponˬ laˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh piˇ gaˇ jaˇ ve, piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chi maˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ cawˬ la lawˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, aˬ viˉ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ, laꞈ sheh te yaˍ ve kanˉ chi g'a caˇ g'a dawˬ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'awꞈ nawˉ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh nyi ma nehˬ leh taˍ k'o, g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ ceuˬ chi, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ te piˇ maˇ g'a mehˍ. Yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ piˇ daꞈ maˇ g'a ve, chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve daꞈ ve laꞈ shawnˍ lonˉ awˬ bon chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a te cawˇ ve tuˉ taˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ te ve teˇ pawˆ le le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ bon chi, yaꞈ nyi saˍ laꞈ ma kawˇ ve leh saˍ laꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ k'awꞈ laˇ jaˇ leh coˇ caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ law lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ g'a taˍ ve yaˇ teˇ g'uiˬ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve hkaˆ ce aꞈ shuˍ ve ceˇ. Chi hk'e ve hkaˆ ce maˇ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ. Aˬ ma k'oˆ gaˇ leh naˍ, chaw hpehꞈ la ve pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ geh chehˇ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh ha lehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi cawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon loˍ la-oˬ law le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a haꞈ shaˉ ve le k'oˆ k'o, teˇ nyi mvuhˇ nyi loꞈ-e la ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui mawˇ la shi la ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ mehˍ laꞈ sha nawˬ aꞈ nyiˉ shoˆ laˇ tuˬ ve, caˍ laˇ taw laˇ tuˬ ve, feuˉ la deh laˇ tuˬ ve, shiˍ toˇ shiˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve. Mvuhˇ nyi loꞈ-e la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, kanˉ maˇ taˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ aꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nehˉ ca tehꞈ puiˉ. Awˬ pa awˬ e chi g'uiˬ htaˇ k'o hk'a dehꞈ caˍ taw kaꞈ, mvuhˇ nyi loꞈ-e la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ aꞈ dawˇ nawˇ ve law. Nyi nehˉ yaˇ aꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a laˇ viˉ teˇ g'uiˬ le. Dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh awˬ hawehꞈ k'oˆ lehˬ, shuˆ yoˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi nehˉ chehˇ leh mvuhˇ nyi loꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hpanˍ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le? Lehˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma loˍ shawˍ le? Mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ shaˍ g'uiˬ ehˉ k'awꞈ dawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi ma maˇ heˆ kaꞈ. Hk'e k'o, caˇ tuˬ geh teˇ geh nyi ma sha ve awˬ hk'aw laꞈ mehˍ laꞈ sha chi yawˇ hui geh lo chi pa taw, mvuhˇ nyi loꞈ e la ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ k'o, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkaˆ shuˍ a k'oˆ ve yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo maˇ awˬ ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ, teˇ hpaˍ teˇ k'o a shaꞈ gaˬ la k'o awˬ hawehꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ le. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi hkaˆ, aˉ htaw chaw henˇ ve geh baˬ ve iˉ mvuhˇ ciˇ ve a, oˇ ve hk'a shuˍ, hkaˆ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ cheˇ leh hkaˆ po k'oˍ hk'aw g'a hpu keu a ve, awˬ tawꞈ ma kaꞈ tuˬ keu a, k'awꞈ yuˬ tawˆ a te leh hkaˆ po k'oˍ hk'a biˇ. Chi ve lehˬ maꞈ bawˆ yoˬ tehꞈ k'o nyi nehˉ hehˆ paˍ kaˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ leh hehˆ paˍ awˬ ha k'awꞈ teˇ pawˆ teˇ hkaˆ bawˆ laˇ cawˇ mvuhˇ naw, naꞈ tawˇ naꞈ hk'euꞈ te tuˇ paˇ tcuhˉ ve hk'a shuˍ. Hk'e k'o hkaˆ te leh jaˆ k'ai leh bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ caˇ paˍ cawˬ k'oˆ leh bawˆ keu piˇ a leh chaw tcuhˉ k'o, mehˆ viˇ leh leh te caˇ g'uiˇ k'ai leh k'awꞈ shawˆ baˬ ve naˉ, k'o yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ paˍ ve teˇ g'aˇ yawˇ ve naˉ. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve hkaˆ ce hk'a shuˍ yaˇ haꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˉ-aw, liꞈ g'a maˍ-aw k'oˆ ve. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi chehˇ a hehˉ, a pi diˇ taˍ uiˍ jaˇ le. Aˉ nyi k'awꞈ htaˇ yawˇ geh caˇ liꞈ ca maˍ e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ mawˇ tawˇ mawˇ tawˇ leh, a viˉ ehˉ naˍ na sheˍ yuˇ tawˇ leh awˬ hk'e, yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ tcuh ve nyi chi hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ uiˍ ve kanˉ te uiˍ te yaˇ. Chi ve lehˬ aˬ ma le k'o, hk'aˆ chi ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve k'oˆ ve oˉ k'oˍ a chi ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ g'a chi tuˬ laˇ k'awꞈ na laˇ shawˍ leh hk'a k'oˆ law k'o, oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaˇ awˬ puiˉ g'a te leh shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ maˬ kaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi piˇ laˇ ve. Hk'e k'o yaˇ teˇ g'uiˬ shiˍ la puiˉ la daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ nyi loꞈ e la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ caˇ gaˇ ve mehˍ ve shaˍ teˇ hkehˇ, lehˬ ve veuꞈ k'aˇ chawˉ e ve mawˇ la k'o ceuˬ la ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ mehˍ laꞈ sha ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw hpoˆ a leh, yawˇ bon naꞈ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ suhˉ lonˉ chi teˇ maˬ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ ceuˬ chi hk'a dehꞈ g'a te tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon geh teˇ geh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon kaꞈ teˇ geh yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ a ce ngaˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ne, ngaˬ bon yehˬ taˆ-oˬ ne, ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun piˇ-oˬ mehˍ. Yoˬ, daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ gaˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, a ma le chiˇ mvuh ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo mui a ve, yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh ngaˬ taˍ leh teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve pawehˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nehˉ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ e ve maˇ cawˬ mehˍ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-oˆ ce. Nawˬ ve yehˬ k'a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ tanˇ leh g'a pehˬ caꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ laˇ na lawˉ bon a, ngaˬ hui awˬ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ ve pa taw, oˇ awˬ ceˇ caˬ awˬ hk'aw teˇ geh te ve yoˬ, chi ceh yoˬ peu eˬ ve yoˬ. Daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chi, ceˇ caˬ awˬ yaˇ geh ve ceh tiˉ te leh paw daꞈ laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ te ve laˇ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'e maˇ lawꞈ neˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o maˇ lawꞈ neˬ, maˇ te neˬ k'oˆ chehˇ ve chi, aˬ ma shonˇ chehˇ ve le k'o, yawˇ geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon oˇ ve chi ga laˇ tuˬ awˬ pon shonˇ k'ai chehˇ law. Yaꞈ nyi yehˬ k'a chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ a pa taw peuˬ jaˇ ne taˇ dawˇ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te piˇ-a pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ nehˉ a, a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ hu ve awˬ shiˍ awˇ ceuˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ awˇ ceuˬ hk'a dehꞈ hu leh awˬ hk'e, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu piˇ ve. Chi pa taw caˍ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ meuˇ mi lehˬ, hk'aˬ htaˇ k'oˆ piˇ ve, yehˬ k'a teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo caˍ tiˇ paˍ k'o, caˍ piˍ g'a yuˬ baˬ laˬ htoˇ shaˍ ma nawˬ lawˉ bon hk'a te caˍ yuˬ baˬ-oˬ k'oˆ te, maˇ heˆ awˬ leuˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ keu pa taw awˬ leuˉ hk'aˬ maˇ cawˬ le k'oˆ leh na nyi piˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ g'a, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ daꞈ yuˬ ve. Caˍ taˇ hk'a dehꞈ keu chehˇ-aw laˇ k'o k'o, keu-aw laˇ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ co-e kaꞈ leuˉ maˇ g'a le oˇ ve. Hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo caˇ liꞈ ca maˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh piˇ ve ceˇ mehˍ, nawˬ hui geh a shaꞈ hu ve kanˉ a ma cawˬ le. Caˍ ti ve yoˬ, shaˍ maˇ ti ve yoˬ. Daꞈ a k'oˆ piˇ ve, caˍ piˍ g'a yuˬ baˬ ve hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ le k'oˆ leh na piˇ a ve k'o le. Caˍ piˍ yuˬ baˬ ve k'oˆ chi awˬ hk'e awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve pa taw, caˍ ciˉ yehˬ awˬ hk'aw caˍ shiˍ aꞈ awˬ baˬ g'a yuˬ teh a ve naˉ. Teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh maˇ chiˇ ma le. Chaw chi awˬ hk'e le, teˇ ha hpaˇ hpaˇ cawˬ ma le. Oˇ htaˇ chi awˬ hk'e meuˇ teˇ tuˬ hpawˇ k'o, suh baˆ yehˬ lonˉ teˇ te law le a lo. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ chi k'awehꞈ teˇ te ma le. Maˇ maˇ nyi laˇ-oˬ mehˍ le, ngaˬ nyi piˇ a k'o k'awehꞈ teˇ te laˇ ve. Hk'e te leh, oˇ, maˇ cawˬ leh naˍ k'o, a lo yawˇ saˍ laꞈ chi yaꞈ taw jaˇ-oˬ laˇ. Mehˆ hpfuhˇ k'aꞈ nyiˇ te ve, haˉ k'oˆ piˇ k'oˆ ma ne, haˉ k'oˆ piˇ k'oˆ ma ne k'o ce. Oˇ hk'awꞈ nawˉ meuˇ a yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ chi laꞈ sheh chiˇ ma, chiˇ gaˇ maˇ chiˇ gaˇ te leh, oˇ nyi oˇ laꞈ sheh chiˇ law hk'a k'oˆ piˇ a, teˇ geh teˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ ve awˬ hpoˆ nyi sheˍ. Mehˇchawˇma ehˉ law. Teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ tu la yaˇ. Eˬ, nawˬ caˍ tanˇ hk'a dehꞈ te laˇ k'o te ve, teˇ hk'awꞈ le le lawꞈ ve, mehˆ g'uiˬ kaꞈ shoˉ-e le. Mehˇchawˇma hpehꞈ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ peh jaˇ shaꞈ pa taw, shaꞈ ma-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ jaˇ laꞈ sheh htaˇ k'o, po htawˇ k'a paˍ chi teˇ tuˬ maˇ htaˇ gaˇ mehˍ le, yaˇ miˇ ma g'a e dawˇ law naˉ ne. Hk'e te leh, ha htaˇ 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 k'o yaˇ taˍ uiˍ piˇ. Hk'e leh, peuˬ teˇ naˇ ngaˬ k'aꞈ mawˇ g'uiˬ g'awˆ gu leh oˇ, htaꞈ g'uˇ awˬ caˇ tuˬ k'ai teˇ naˇ, teˇ caꞈ awˬ hk'aw awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ chi gaˬ la ve yoˬ. Awˬ hoˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ leh nawˬ hk'aw k'o le, committee awˬ hoˉ naˉ. Hk'e te leh, teˇ caꞈ paˍ htaˇ lonˉ chi teˇ caꞈ gaˬ la ve, mehˇ htaˇ, oˇ caˇ nyi nyi sheˍ. Bon yehˬ awˬ shu k'oꞈ e poˬ naˬ hk'e k'oˆ k'oˆ ma. Hk'e te ca nyi, maˇ chehˇ-oˬ law ve laˇ k'o, haˆ yaw piˇ-a loˬ hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ yaw laˇ ve ma le. Shaˍ ma na lawˇ bu-a, yaꞈ nyi nawˬ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw ve, ngaˬ yaꞈ taw suh la yoˬ k'oˆ laˇ ve. A ma le, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ haˉ ne. Hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ ngaˬ awˬ ti miꞈ jaˇ ve pa taw, shu awˬ ngaˬ teˇ chiˇ nyi-a ve ceˇ. Caˍ taˇ keu ve k'o, yawˇ awˬ maˇ keu pa taw maˇ chiˇ nyi naˉ. Caˍ taˇ awˬ ca laˇ awˬ yawˇ g'awˆ ve yawˇ maˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ chaw chiˇ a laˇ ve yawˇ ve ti mi paˇ awˬ ve mehˇchawˇma ceˇ. Yaꞈ nyi yawˇ ca a loˉ yaꞈ taw suh la yoˬ. Ngaˬ lehˬ, ceˇ caˬ hu leh awˬ hk'e yehˬ k'a ca caꞈ ve. Chi pa taw, ceˇ caˬ hawˇ leh awˉ k'aꞈ nuˇ hawˇ leh g'a k'o, teˇ chi pun teˇ pun chaw hk'a dehꞈ keu pa taw, hk'a hk'aw k'o yawˇ chi mvuhˇ te a ve naˉ ngaˬ k'oˆ peuˬ k'o chaw maˇ cawˬ k'o. Hk'e k'o keu a ve shu kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ naˉ. Caˍ taˇ htaˇ gaˬ k'o shu yawˇ htaꞈ nyi a kaꞈ, yawˇ chi maˇ teˇ la htaˇ k'o yaꞈ taw leh chiˇ cawˇ naˍ dawˇ a chi bon yehˬ neˬ kawˆ a neˬ dawˇ leh maˇ chiˇ te. Yaꞈ nyi ngaˬ yaꞈ taw jaˇ k'o, caˍ taˇ te maˇ g'a kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun nuˇ, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ g'uiˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw te ve. Chi pa taw, caˬ shiˍ awˬ leuˉ maˇ cawˬ hk'a htaˇ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ ve ce. A lo yaꞈ nyi chi yaꞈ taw jaˇ ve pa taw, nawˬ yaꞈ puiˉ haˉ chiˇ aˉ leh mvuhˇ mvuhˇ ceˇ tuˬ maˇ yeꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ awˬ meh taˇ hteꞈ meh. Hk'e te leh, bon lawˬ ve naˉ, bon lawˬ piˇ leh chiˇ aꞈ ve. Awˬ nawˉ gaˬ leh oˇ htaˇ chi ngaˬ hui chi awˬ nyi awˬ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a k'ai ve. Oˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e maˇ k'ai, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'ai g'a k'ai. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ ngaˬ law haꞈ laˇ ve, nawˬ shawˉ pawˍ k'o ngaˬ aˉ hk'aw g'a ca guiˇ la tehꞈ e la. Hk'e te k'ai ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ law le, k'ai kuiˬ maˇ leh, oˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ te caˇ yehˬ lonˉ, nawˬ hui dawˇ mawˬ a nyi le, a shu htaˇ hk'aw k'oˆ k'o, kaˆ a kaˆ k'o hk'e, g'oꞈ pa teˇ maˬ dawˇ a laˇ k'oˆ ma, paˍ paˍ paˍ, caˬ ciˇ yehˬ k'oˆ laˇ k'o ma, oˇ htoˇ ve awˬ te caˇ yehˬ kaꞈ caˬ ciˇ yehˬ lonˉ keu law k'oˆ piˇ le, maˇ hpehꞈ chaw hk'awˇ maˇ jaˇ leh k'o, teˇ hk'e k'awꞈ dawˇ ve te, hk'a biˇ keu a ve, oˇ daꞈ jaˇ ne, nawˬ maˇ mawˇ shiˍ kaꞈ leuˉ puiˉ jaˇ law k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh aˬ ma le k'oˆ piˇ a leh, oˇ htaˇ caˍ tanˇ teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, caˬ shiˍ hk'a biˇ taˍ ve. Teˇ pawˆ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ mehˍ hawˬ kaˇ laˆ meuˍ mehˍ le. Maˇ te leh hawˬ naˬ dawˇ naˉ ngaˬ chaꞈ ma-oˬ. Oˇ htaˇ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ keu caˍ jaˇ kaꞈ caˍ tanˇ maˇ. Chi pa taw yawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ caˇ ve ceˇ k'oˆ ve, ti mi lonˉ chi hui kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ kaꞈ tiꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˍ tanˇ geh teˇ geh 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ k'awꞈ keu caˍ tanˇ ca laˇ kaꞈ yawˇ g'awˬ g'awˆ leh g'awˬ paˉ oˇ baˬ piˇ a ve chi awˬ hk'e, oˬ, chi ve chi hk'a biˇ maˇ maw maw k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ caˍ piˍ g'a k'awꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon yaˇ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw aˬ ma te le k'o hawˬ ve, oˇ htaˇ k'o g'a caˇ g'a dawˬ a kaꞈ, naˬ hk'e jaˇ chi chi caˬ ciˇ yehˬ hk'aw caˬ shaˍ nyiˉ k'awꞈ haw leh naˆ tsuhˇ gu ve chi teˇ yehˬ k'a ma lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ aˬ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, hk'a biˇ-e shaꞈ ma-oˬ k'oˆ k'o, hawˬ ve hpehꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ceuˬ hawˬ ve maˇ daꞈ puiˉ mehˍ le. Behˬ k'o behˬ k'o te k'o le, nuˇ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ k'awꞈ tawˆ puiˉ jaˇ le yoˬ. Hpehꞈ k'awꞈ te leh k'o nyi neˉ k'awꞈ shaꞈ chaꞈ naˉ yoˬ. Hk'aˬ ca shiˆ tuˬ naˍ dawˇ k'o hkeh duˇ a k'awꞈ shiˆ kaꞈ yoˬ. Hk'e k'o awˬ miˇ yaˇ teˇ kaꞈ hawˬ ve k'oˆ ve, aˬ ma te leh hawˬ le k'oˆ ve, ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ nyi tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ caˇ nyi leh g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi mvuh la ve mehˍ. Nawˬ chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ mvuh la ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ te pa taw, nawˬ ve awˬ htaiˍ chi shu awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ chi k'ai leh, nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi shu chiˇ nyi leh, oˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi yehˬ k'a chi teˇ maˬ g'a tuˬ gaˇ jaˇ. Meuꞈ naˍ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a gaˇ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a hk'e le k'oˆ ve chi yaꞈ nyi yuˬ baˬ veuˬ k'oˆ gaˇ ve. Yuˬ baˬ leh awˬ hk'e a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha yawˆ yan leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve daꞈ ve awˬ bon geh teˇ geh yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ taˍ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ aꞈ taˍ leh, chaw ceuˬ aꞈ taˍ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw choˬ paˉ oˇ paˉ, shehˆ mvuhˇ miˬ awˇ mvuhˇ miˬ chehˇ tcuh laˇ ve ngaˬ hui chaw ceuˬ chi teˇ kaꞈ teˇ cu kaˆ ca chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha chi ca caˍ jaˇ law mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'o lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ puiˉ law mehˍ. Chi pa taw a hk'e le maˇ hpehꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh, uiˍ la mvuh la daꞈ la ve yehˬ k'a lo hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh teˇ geh chiˇ aˉ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ chi teˇ yehˬ nawˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ la ve pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ yuˇ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ to ve chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve geh teˇ geh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ nyi haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te biˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A hk'e le hpehꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la leh chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw tawˆ tcuh laˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw cawˬ leh, G'uiˬsha caˇ caˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ hpuˇ leh, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ te g'a ve, te gaˇ ve nyi ma ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.